時間になりましたので記者会見を始めます。今日はパリ平和フォーラム事務局長のジャスタン・バイスさんをゲストにお迎えしました。パリ平和フォーラムはフランスのマクロン大統領の発案で2018年に始まった国際会議です。世界は正しい方向には向かっていない。この問題意識をベースに最近富に揺らぎを見せているマルティラテラリズム、多国間主義をいかに再構築するのか、世界各国の首脳や企業、市民社会の代表を原則に年1回、フランスに集めて意見交換をしています。バイスさんは国際関係史、特にアメリカ外交史の専門家で、ワシントンのブルッキングス研究所のリサーチディレクター、フランス外務省の分析予測戦略センター局長などを歴任し、2018年のフォーラム創設時から事務局長として活躍されています。今回は22日、今年11月にフランスで開催するフォーラムに日本のプレゼンスを高めたいということで、関係各方面と協議するため来日され、本日帰国される予定と伺っています。さて、ロシアのウクライナ軍事侵攻開始から今日でちょうど4ヶ月、戦争の長期化が確実になり、国際協力を継続する難しさも浮き彫りになる中、今日はバイスさんにウクライナ戦争、地政学はグローバルガバナンスを殺すのかをテーマにお話しいただきます。会見はフランス語と日本語の逐次通訳で行います。この後バイスさんから通訳込みで45分ほどお話をいただき、続いて皆さんからの質問にお答えいただきます。質問は会場とオンラインの双方でお受けします。オンラインからの質問は2つの方法で受け付けます。ご自分の声で直接質問したい方は、画面下の方にあります手のマークのボタン、手を挙げるを押してください。質疑応答の時間に私が指名いたします。テキストでのご質問は Q&A から受け付けます。ご所属とお名前、質問を記入し送ってください。Q&A からの質問は今から受け付けます。今日の通訳はフランス大使館の三宅薫子さんにご担当いただきます。三宅さん、いつもありがとうございます。司会は日本記者クラブ企画委員で読売新聞の大内咲が担当いたします。なお、今日は会場にフィリップ・セトンフランス大使にお越しいただいております。それでは、Justin, would you care to start your remarks? Thank you very much, Saki. Bonjour à tous. Un grand merci au Japan National Press Club de m'accueillir et merci à tous ceux qui sont ici aujourd'hui. 皆様こんにちは。本日は日本記者クラブにこのような機会を与えていただきましたこと、またご出席いただいております皆様方に感謝申し上げます。Je veux préciser, avant de commencer, que le forum est une ONG, que le forum est indépendant et ne parle pas au nom du gouvernement français, même si nous avons l'appui de l'ambassade et du gouvernement français. 冒頭に一つ明確にしておきたいことがございます。通常私どもフォーラムと呼んでおりますけれども、これは一つの NGO でございます。そしてフランス政府、また各国にありますフランス大使館の支援は受けておりますが、独立した機関であるということを申し上げておきたいと思います。Je vais proposer quelques remarques sur la guerre en Ukraine et son impact sur le système international et je voudrais commencer avec un point de départ qui est de souligner l'illégalité profonde de l'attaque de l'Ukraine par la Russie au regard de la Charte des Nations Unies. Elle n'a aucune justification en droit. 今日はまずはウクライナの軍事侵攻についてお話をするのと同時に国際情勢等について少しずつ話を進めていきたいと思っておりますが、何と申しましてもこのロシアによる軍事侵攻というのは何分におきましても国連の憲章に沿うものではないということをまずは明確にしておく必要があろうかと思います。Je vais proposer trois ou quatre points. Je vais peut-être commencer par vous parler un petit peu de l'Europe de l'Ouest. Ensuite, on élargira au reste du monde et j'essaierai de voir enfin le sujet principal qui est l'impact de cette guerre sur le système international et la gouvernance globale.
本日大体4部構成ぐらいでお話を進めてまいりたいというふうに思っております。まずは欧州について、次に東欧についてお話をいたします。そしてその後に今国際情勢に全体に話を持っていきます。そしてさらにこの国際情勢に今回のこのウクライナの件がどのようなインパクトを与えているのかというようなことについて言及してまいります。En Europe, il y avait deux écoles de pensée sur la Russie. La première école de pensée estimait que le président Poutine avait une politique essentiellement défensive. Il se défendait notamment de l'expansion de l'OTAN et que c'est la raison pour laquelle il a attaqué l'Ukraine. Une partie des politiciens et des observateurs français et allemands appartiennent à cette première école. まずこのロシアの立場について、欧州では2つの考え方があります。まず第一の考えといたしましては、拡大しつつある NATO に対して、プーチン大統領自身が、防御をするという体制にあるというものです。そしてフランス、またドイツの学者の中にはそのように考えている人たちがいます。Il y a une deuxième école de pensée sur la Russie qui, depuis les années 1990, estime au contraire que le président Poutine est impérialiste, c'est-à-dire qu'il veut avancer les intérêts de la Russie et que c'est la raison pour laquelle il a conduit la guerre en Ukraine, c'est pour agrandir les terres russes, comme lui-même a pu le dire lors d'une conférence de presse récente où il se comparait à Pierre Ier. そうした中で2つ目の考え方といたしましては、逆に1990年代ぐらいからプーチン大統領というのは帝国主義を実践しているのではないかというふうに言う人たちもいます。それはロシアのその国土を拡大するために、まずはウクライナに侵攻したのではないかということを言っています。その一つの表れといたしまして、つい先頃のプーチン大統領の記者会見などを聞いておりますと、自らをピョートル一世に例えているというようなことが言えます。Cette deuxième école est particulièrement présente en Europe de l'Est, parmi les pays voisins de la Russie et parmi quelques-uns des observateurs en France et en Allemagne. Et de façon évidente, c'est cette deuxième école qui a eu raison, comme on l'a vu au cours des derniers mois. そういった考え方というのは、主にロシアの近隣諸国に非常に深く根ざしているわけです。そして、またフランスやドイツのオブザーバーの中にもそのような意見を述べる人たちがいるわけですが、ここ数ヶ月の動きを見ておりますと、どうもこちらの方が本当の本音であるのではないかというふうに言われています。Du coup, la réaction de l'Europe et de l'Union européenne en particulier a été très ferme, sans doute plus ferme que ce que Poutine attendait, notamment en termes de sanctions imposées contre la Russie. Et puis, plus récemment, comme vous l'avez vu avec le voyage des présidents français, du Premier ministre allemand et du Premier ministre italien à Kiev, en donnant une perspective de devenir candidat à l'Union européenne pour Kiev, pour l'Ukraine, et une réaction donc globalement très ferme qui a permis de montrer dans quel camp se trouvait l'Europe. そうした状況を受けて、ヨーロッパ全体、そして特に EU は非常に確固たる態度をロシアに対して取りました。おそらくこれはプーチン大統領にとっても予想外のことではなかったのではないかと思います。非常に厳しい経済制裁を科すということをいたしました。そしてつい先頃も覚えていらっしゃるかもしれませんが、フランスの大統領、そしてドイツ、そしてイタリアの首相が揃ってキーウを訪問しています。その背景には今後ウクライナを EU の加盟国として迎え入れるかどうかというような下準備が行われたわけです。L'Europe est confrontée à un environnement régional de plus en plus dangereux, à des crises géopolitiques de plus en plus fortes, mais mon analyse, c'est que cette crise-là va renforcer l'Europe de la même façon qu'on a vu d'autres crises au cours des dernières années renforcer l'Europe, la crise des Balkans dans les années 1990, la crise de l'euro, de la monnaie européenne en 2010, la crise des réfugiés en 2015, le Brexit en 2016, le Covid. À chaque fois, il y a une crise qui force les Européens
à se rassembler et à créer des outils pour répondre à ces crises. そうした中でいろいろとヨーロッパについても議論がなされているわけです。そしてまたこのヨーロッパ全体を取り巻く環境というのは非常に大きな危険をはらんでいるということも事実ではないかと思います。地政学的に非常に難しい状況にあるわけですが、こうした状況を経ることによりまして、ヨーロッパというのはより一層お互いの絆を強め、強化されるのではないかというふうに思います。それは過去のいくつかの出来事を見ていけば明らかではないかと思います。1990年代にはバルカン半島の危機がありました。2010年には共通通貨であるユーロの危機というのがありました。そして2015年には難民問題、またさらにもっと近いところではブレクシット、そしてまたさらに新型コロナウイルス等があったわけですが、それらのさまざまな試練を経て、ヨーロッパというのはより一層お互いが強くなっていることも事実です。Toute la question, c'est de savoir si la fermeté européenne va durer, parce que cette guerre ne s'arrêtera pas dans quelques semaines et risque de durer de longs mois et peut-être des années. Et donc, il faudra résister sur le long terme. Mon analyse, c'est que l'Europe pourra rester unie et résister sur le long terme parce qu'il s'agit là d'une menace existentielle pour elle. そうした中で、どこまでヨーロッパが今のような確たる態度を取り続けられるかというようなことが疑問視されるところもあります。しかしながら今回のこの問題というのは数ヶ月、またうっかりいたしますと数年に長引く可能性があるわけでございます。個人的に私はこの問題というのはヨーロッパにとりまして非常にお互いを強化するための大きな試練ではあるものの、必ずやそれを乗り越えられるものであると、そのように見ています。J'en viens à mon deuxième point en élargissant le point de vue et en regardant les réactions du reste du monde par rapport à cette guerre. 次にもう少し視野を広げてまいります。つまり他の地域、他の国々が今回のこの件についてどういう考えを持っているかということです。Comme vous l'avez vu, le récit européen, le narratif européen, l'interprétation de la guerre par les Européens qui font reposer entièrement la faute sur le président Poutine qui n'avait aucune raison d'attaquer l'Ukraine n'est pas forcément partagé par le reste du monde. 今、最初にご紹介いたしましたのは、ヨーロッパとしての今回のこのロシアの出来事に対する見解というわけです。それは私どもの解釈といたしましては、すべての非がプーチン大統領にあるという見解を持っているわけですけれども、必ずしもこの考え方というのは国際社会の中で共有されていません。Beaucoup de pays, notamment dans le sud global, en dépit de la violation de la Charte des Nations Unies, estiment que, malgré tout, les torts sont partagés. 主にグローバルサウスの方を見てまいりますと、今回は国連憲章に違反するものであるながらも、双方の痛み分けであるというような考え方もあります。Le 2 mars dernier, à l'ONU, sur 193 pays à l'ONU, 141 ont voté le texte exigeant que la Russie cesse de recourir à la force contre l'Ukraine, mais il y a eu tout de même 5 votes contre, donc de soutien à la Russie, et puis surtout 35 abstentions, dont 17 pays africains. その例といたしまして、国連で3月の2日に今回のこのロシアが軍事侵攻を1日も早くやめるようにというようなことで議決が行われたわけです。193の加盟国の中の141カ国がこの件について賛成をしています。しかしながら5カ国が反対をしています。そして35カ国が今回は棄権をしているわけですが、その中には17カ国のアフリカの国々が含まれています。Bien sûr, il y a eu beaucoup de raisons différentes pour des pays différents de s'abstenir. Par exemple, l'abstention de l'Inde n'est pas la même abstention que l'abstention des Émirats arabes unis, qui chacun ont des raisons qui leur sont propres de s'être abstenus sur ce vote de condamnation de la Russie.
今回、このロシアを非難するということに関しまして、棄権をした国々というのもそれぞれの事情があるわけです。例えば、棄権した国を申し上げますと、インド、そしてまたアラブ首長国連邦などがありますが、理由は全く異なったものです。Mais il faut néanmoins reconnaître que derrière ces votes, il y a une fracture nord-sud qui est profonde sur des sujets comme le développement, donc l'aide au développement, sur des sujets comme le climat, les responsabilités de chacun dans la question climatique, mais aussi plus récemment la question des vaccins et du nationalisme vaccinal, et donc globalement une insatisfaction de beaucoup de pays du sud global vis-à-vis du nord et vis-à-vis de l'ordre mondial en général. と言いますのも、こうした採択が行われた背景に見えてくるものというのは、やはり国際社会が分断しているということは明らかに、そしてまたさらに南北での大きな差があるということを示しているのではないかというふうに思います。それは例えば開発援助に対する不満であったり、またこの気候変動に関しましても、それぞれの国の責任の所在の在り方、また近年ではこのワクチンの在り方、国としてどのような形でそのワクチンの接種することを進められるのかといったようなことに関しまして、やはり不満を持っている国々がグローバルサウスの中には多いということを示しています。Le risque, évidemment, de cette différence de vision, c'est qu'il y ait une fragmentation, une cassure de plus en plus importante, par exemple, sur les questions économiques, avec les Européens qui estiment que les problèmes économiques viennent largement de la guerre, et certains pays du Sud qui dénoncent les sanctions européennes contre la Russie comme étant la cause des problèmes économiques, y compris les prix de l'énergie ou encore les problèmes d'approvisionnement alimentaire. と言いますのは、例えばやはりそれによってもたらされる結果についても見解が違うということが明らかになっているからです。例えばその経済というものを見ても分かるように、ヨーロッパでは今回はこの戦争が行われていることによって経済に影響が及ぼされているというふうに考えるわけですが、サウス、南側の国は必ずしもそうは思っていません。つまり今回経済制裁を課しているからこそ、例えばエネルギーの価格が高騰したり、また食料の調達が困難になっているというふうな見方をしています。Dans ce tableau, la position de la Chine est évidemment très importante. Le président Poutine et le président Xi avaient annoncé qu'il y aurait un partenariat, je cite, sans limite entre les deux pays. その中で最も重要な役割を果たし得る国として中国の存在を挙げなければいけません。両首脳は、これはこの引用をそのまま使わせていただきますけれども、制限のない形でのパートナーシップが両国の間には存在すると言っています。Pourtant, on a vu une certaine retenue chinoise qui n'a pas appuyé la Russie de façon non limitée et qui, au contraire, a été prudente face à cette situation. ところが、よく見てまいりますと、中国というのは必ずしも無制限な形でロシアを支援しているわけではありません。むしろ時として自分たちの立場を十分に控えている、また見解を控えているというところもあります。Il y a plusieurs raisons à cela. D'abord, une position chinoise qui estime que toute violation de souveraineté est mauvaise. Deuxièmement, il y a eu une certaine surprise face à la performance de l'armée russe. Troisièmement, il y a eu tout de même les menaces des États-Unis de sanctions qui pourraient toucher la Chine si elle soutenait la Russie trop. Et enfin, la Chine, cette année, est très occupée, notamment avec les problèmes liés au Covid et la préparation du 20e congrès.
そうした中で、中国の状態をもう少し見てまいりたいと思うのですけれども、一つには先ほども申し上げましたように、必ずしもいろいろな形で全面的にロシアを支援するということはありません。ある程度それは抑えている。そしてまた国家の主権が侵害されるということを非常に恐れています。二つ目といたしましては、予想外のロシア軍の苦戦というそのパフォーマンスの悪さというようなこともおそらく中国が十分に支援できないところにあるのではないかと思います。またさらにアメリカからの圧力というのも否定できません。今後もしも全面的にロシアを支援することになった場合に中国もその制裁の可能性があるということ。そしてまた中国の国内の情勢というのも十分にあろうかと思います。新型コロナウイルスの問題、そしてまたさらに次の党大会、第20回の党大会の準備など大変に忙しい状況にあるということが言えます。Il me semble important de souligner cette prudence chinoise parce que, au-delà de l'affrontement entre l'Ukraine et la Russie ou l'Europe et la Russie, ce qui structurera l'ordre mondial demain, c'est plutôt les tensions entre les États-Unis et la Chine. ですからこそ、この中国がある程度慎重な態度をとっているということを私どもは注視しなければならないかというふうに思います。それは何と申しましても、ウクライナを通じてロシアとヨーロッパ、そしてまた中国がどういう関係になり得るのかというよりも、今後の国際秩序の中におきまして、最も大きな影響を与える可能性があるとすれば、それはやはり中国とアメリカの関係だからです。J'en viens à mon troisième point, qui est l'impact de cette guerre sur la gouvernance globale. そして次に今回のこの、ロシア軍による戦争というのが、国際的なグローバルガバナンスにどういう影響を与えるかということです。On pourrait représenter les choses comme des cercles concentriques. Il y a 3 cercles de victimes de cette guerre. Il y a d'abord les victimes directes, qui sont les Ukrainiens, et en particulier tous les réfugiés. 簡単に組織にするとすれば、3つの被害者の、集団というのがあるのではないかと思います。まずはその直接被害を受けている人たち、ウクライナの人々、そしてまたさらに難民となった人々です。Il y a un deuxième cercle constitué par les pays voisins qui sont touchés par cette guerre, mais aussi tous les pays qui sont touchés par les retombées indirectes. Par exemple, ceux qui sont plongés dans l'insécurité alimentaire à cause du ciblage des capacités de production et de stockage alimentaire de l'Ukraine par la Russie. そしてその次ですが、近隣諸国、そしてまた非常に残念なことに間接的ではありますけれども、影響を受けた国々というのもあるわけです。この近隣諸国以外に、例えば今回のこの軍事侵攻によりまして、非常に食料の調達が難しくなった国々というのもあります。À cet égard, je voudrais rappeler, si ça vous avait échappé, ce qu'a dit la porte-parole du Kremlin il y a une semaine au Forum de Saint-Pétersbourg. Margarita Simonian a expliqué que l'espoir de la Russie était dans la famine parce que cela permettrait de desserrer les sanctions. Si vraiment il y avait des situations de famine, la Russie pourrait en profiter parce que les sanctions allaient diminuer. そしてこれはご記憶にある方もいらっしゃるかもしれませんが、数日前ですが、サンクトペテルスブルグで、サミットが開催されましたときに、このロシアのクレムリンのスポークスマンであります、女性がこのようなことを言っていました。今の状況であれば、いっそのこと、飢餓が訪れることを望むしかない。なぜならば、飢餓が訪れるとすれば、おそらく多くの制裁が解除されるからであるというようなことを言っています。Et donc, pour terminer sur ce deuxième cercle, il y a l'insécurité alimentaire, il y a les prix de l'énergie, il y a aussi l'inflation et la remontée des taux d'intérêt. Et puis, on va avoir un gros problème de dette des pays du Sud à cause de cette remontée des taux. Et tout ça fait partie des conséquences de la guerre en Ukraine.
そうした国々というのは、今後、より一層大きな影響を受ける可能性があるわけです。その食料の調達が困難になるというだけではなく、エネルギーの価格が高騰いたします。そして全体的にインフレに陥る可能性があります。また、その結果といたしまして、金利が上がるということがありますと、特に、南側の国に関しましては、様々な形での借款を抱えているわけですから、金利が上がることによって苦労する可能性があります。Et puis, il y a un troisième cercle de victimes indirectes qui est la coopération internationale. そして3つ目のその被害者の輪というのがあるとすれば、それが間接的にはなりますけれども、国際協力です。Il devient plus difficile de coopérer sur des sujets d'intérêt commun, comme par exemple les océans, le climat, les pôles, l'espace, tous ces sujets où un pays aussi grand que la Russie est nécessaire, où on a besoin de parler avec la Russie et où ça ne peut plus se faire. つまり私どもが共通の利害を抱えている分野に関して非常に大きな困難がもたらされる可能性があります。それは例えば海洋であったり気候、そしてまたさらに宇宙など非常に大きな世界的な問題に関しましてロシア抜きで今後話を進めていくことのできない分野というのがあります。Le choc économique est évidemment très important aussi. La Banque mondiale annonce qu'il va y avoir la chute de croissance économique mondiale la plus importante depuis 80 ans. そして、経済に与える衝撃というのも大変に大きいものがあります。例えば、世銀は次のように言っています。おそらく80年代経験したことのないような経済的な大きな打撃を受けるであろうというふうに言っています。Et puis, plus généralement, la globalisation elle-même va changer. Il ne va pas y avoir de déglobalisation, il ne va pas y avoir de mouvement inverse à la globalisation, mais les mécanismes de la globalisation vont se modifier. また、グローバル化も全体的に大きな変化を遂げなければならないかと思います。逆行する、この動きが逆行するということはないかと思いますが、今までのような形でのグローバル化とはまた異なった形式を取る可能性があります。Les pays vont avoir tendance à réduire leur chaîne d'approvisionnement, à se fournir davantage dans des pays amis ou qui sont géopolitiquement plus stables. Et plus généralement, les chaînes de valeur vont être modifiées, même si, encore une fois, le commerce international va évidemment continuer. そうしたことを考えますと、国と国との関係というのも変わってくるかと思います。例えば、そのサプライチェーンを見てまいりましても、おそらくお互いに友好的な関係にある国々とのみ取引をするというようなこと、そして地政学的に同じ価値観を共有している国々とのみ手を組むという可能性があります。貿易というものはこれから先も続いてはまいりますけれども、その内容というのが大きく変わってまいります。Évidemment, pour conclure ce troisième point, tout le dilemme, c'est de savoir s'il faut isoler la Russie, isoler Poutine avec le risque d'endommager les enceintes de concertation, comme le G20 qui aura lieu en Indonésie un peu plus tard cette année, ou bien s'il faut garder la Russie dans ces enceintes de dialogue au risque de légitimer et de considérer comme normal ce que la Russie a fait. そうした中で大きな疑問点となりますのは、今後こうした国際協調を求められる分野におきまして、ロシア、そしてまたプーチン大統領をどういうふうに扱っていくかということになってまいります。孤立させるべきなのかどうか、しかしそれではなく、今後もこうした問題等についてロシアの意見を聞くべきなのか、例えば G20 がインドネシアで開催されます。その時などにも今後やはりどういうふうにロシアを扱うかというのは大きな問題であり、私どもの立場、そしてまた態度によっては、ロシアが今回行ったことを正当化させるということも考えなければなりません。Dans le premier cas, on insiste sur le respect des règles de l'ordre mondial qui ont été violées par un pays du P5, donc un pays qui est au Conseil de sécurité. Dans le deuxième cas, on est pragmatique
et on estime que la Russie est trop importante, trop grosse pour pouvoir être mise sur le côté, et malgré la violation, on accepte de travailler avec la Russie. つまり選択肢が2つあるということになりますね。今後のその国際情勢のルールというものを尊重するのであれば、P5、つまり国連の安保理事国の一つである国をさらに今後もその枠の中に留めておくのか。もう一つの方法といたしましては、しかしながらやはり今回行っていることを考えると、やはりそれを許すべきではないという考え方にするべきなのか、そのあたりが大きなジレンマになってまいります。J'en viens à mon quatrième et dernier point sur l'impact de cette guerre en Ukraine et de la géopolitique en général sur la gouvernance globale. そして最後に本日のテーマとなっておりますグローバルガバナンスと、そしてまた今回のこの一件のインパクトについて少し地政学的なところからお話をいたします。Le système multilatéral actuel est de moins en moins capable de gérer les espaces communs et les biens publics globaux. この現在の状況を見てまいりますと、私どもが共通の利点であると思っていること、そしてまたさらにグローバルな形で今後大切にしていかなければならない価値というのが、マルチ、つまり多国間で行われる協議の場ではなかなか解決が難しくなってきています。Le système de l'ONU reste central et il doit rester central et il est précieux, mais il a du mal à délivrer des résultats parce que les pays sont opposés les uns aux autres à cause des tensions entre les grandes puissances et aussi parce que le système a du mal à intégrer d'autres acteurs que les États. もちろん国連というのはこれからも中心的な役割を果たすものであり、大切なものであるというふうに考えます。しかしながら、今のこの状況を見ておりますと、なかなか国同士では解決のつかないところがあります。それはやはり大国の影響というものがあり、それらが与える圧力というものを十分に考慮しなければならないからであり、やはりこれからはその国と国との関係以外のものを含めていかなければならないというふうに考えます。Il faut donc défendre le système de l'ONU, le soutenir, mais aussi le compléter. Et c'est l'objectif du Forum de Paris sur la paix. そしてですから国連というのをしっかりと私どもはこれからも支え、そしてまた守っていかなければならないわけですが、足りない部分を補うことが必要になります。それが例えば私どものパリ平和フォーラムの役割であると考えています。Le principe de base du Forum de Paris sur la paix est de rassembler tous les acteurs de la gouvernance mondiale, les États, mais aussi les entreprises, la société civile, les fondations philanthropiques, les agences de développement, etc. と言いますのも、私どもの基本的な理念というのは、ガバナンスに関わることのできるすべての人たちを集めるということが行われているからです。国はもちろんのこと、企業、そしてまた民間、一般の民間、そしてまたそれ以外にも多くの関係が可能な財団、そしてそれらすべてを集めるというのが私どもの大きな目標となっています。Le deuxième principe est d'être universel et donc d'accueillir des acteurs de tous les pays du monde avec une attention particulière aux pays du Sud global. そして私どもはすべての国のそうした関係機関を受け入れるということを大切にしています。とりわけグローバルサウスの関係者に特に私どもは力を入れています。Le troisième principe est de proposer plus qu'une conférence où on parle, mais de proposer des actions. そして3つ目の大きな特徴といたしましては、ただ単に意見を交換し合う会議を行うというだけではなく、より具体的な行動を取るということです。Avec trois piliers. Le premier pilier, c'est l'événement qui a lieu tous les mois de novembre à Paris et qui permet à tous les acteurs de se rencontrer. つまり3つの柱で構成されています。まず一番最初の柱というのは、11月に毎年すべての人たちが対面で集まる国際会議です。Le deuxième principe est d'être ouvert à des centaines de projets qui viennent de la société civile, des ONG, mais aussi
d'organisations internationales et d'autres acteurs et de les présenter à l'occasion du forum. 2つ目といたしましては、より多くのプロジェクトの提案を受けるというものです。ものによっては、例えば民間から寄せられるものもありますし、またそれ以外にも NGO、また国際機関から挙げられるものもあるわけですが、それらをすべてこの会議の際に紹介するということを行います。Le troisième pilier est de rassembler des coalitions d'action, c'est-à-dire des coalitions d'acteurs différents, des États, des entreprises, des groupes de la société civile et d'autres autour de projets, autour de normes concrètes qui permettent d'avancer sur différents sujets. 3つ目といたしましては、一つの同じ目的を持っているもの、それは国であったり、また民間の企業であったり、それ以外の例えば団体であったりするわけですけれども、それらすべてを連携させることによって、具体的な物事を進めていくというやり方です。Je voudrais donner deux exemples concrets, l'un autour de la cybersécurité et l'autre autour de la préservation de l'environnement spatial. 2つばかりここで具体的な例を挙げてまいりたいと思っております。一つがサイバーセキュリティに関するもの、そしてもう一つが宇宙空間に関する環境の整備というものです。Parce que l'ONU est bloquée sur la question de la cybersécurité à cause des tensions entre les grandes puissances, en 2018, le Forum de Paris sur la paix a proposé une coalition multi-acteurs qui s'appelle le Paris Call for Trust and Security in Cyberspace, ou l'appel de Paris pour la confiance et la sécurité dans le cyberespace. そうした中で、例えば国連を見てまいりますと、やはり国同士の緊張が高まることによりまして、このサイバーセキュリティに関してなかなか作業が進まないという状況にあります。そこで2018年ですけれども、私どもはこの分野、つまりサイバーセキュリティに関しまして、パリとしての大きな呼びかけをするというようなイニシアチブを取りました。Ce n'est pas aussi bien qu'un traité de l'ONU, mais ça permet d'avoir des normes reconnues par un très large groupe, maintenant plus de 1200 signataires, et d'avoir de l'action sur cette question de la cybersécurité. これはサイバーセキュリティの分野におきまして、私どもは決して国連の条約のような立派なものが出来上がったとは思っておりません。しかしながら、その基本的な基準を共有するということに成功いたしまして、1200の団体が加盟をしています。Pour vous donner un exemple, parmi les signataires japonais, il y a le gouvernement du Japon, il y a aussi plusieurs entreprises comme Fujitsu, Rakuten ou Panasonic, mais il y a aussi des groupes de la société civile comme le Japan Institute for International Affairs. そうした中で、例えば例を挙げさせていただきますと、本当にさまざまな分野の方々が参加してくださっています。日本の中でこの条約に署名してくださっているのは、日本政府をはじめといたしまして、富士通、そして楽天、パナソニックといった企業もありますし、それ以外にも日本の国際的な状況を扱う関係機関、研究機関なども含まれています。Encore une fois, l'objectif est de créer une norme globale et une coalition aussi large que possible pour pouvoir lutter contre les attaques cyber. これは基本的なところといたしましては、グローバルな基準を作るということによりまして、サイバー攻撃からどのように自分たちを守っていくかというものを目標としています。Un deuxième exemple que je ne vais pas détailler autant que le premier est une initiative qui s'appelle Net Zero Space. もう一つ、ここでもう少し簡単にご紹介をさせていただきたいと思っておりますのが、ネジロスペースという取り組みです。Là encore, l'ONU est bloquée à cause des tensions entre les grandes puissances qui ne parviennent pas à se mettre d'accord. Et pourtant, il y a un vrai danger qui est que les débris dans l'espace menacent l'activité des satellites et pourraient un jour conduire à une impossibilité d'utiliser les satellites.
この分野におきましても、やはり大国同士の対立というのがあるので、国連ではなかなか物事が進められない状況にあるわけですけれども、非常に大きな危険があることも事実です。今後もしもこの宇宙を漂うゴミが増え続けることになりますと、今打ち上げられている衛星の活動というのに支障がきたされるわけがあるわけです。そうしたことを今後私どもは対処していくというものです。Et nous avons donc rassemblé une coalition à la fois d'agences spatiales qui viennent du monde entier, y compris du Sud global, d'industriels qui viennent des États-Unis, d'Europe, du Japon, mais aussi de Chine, et puis de groupes de la société civile pour se rassembler autour de normes visant à réduire le nombre de débris en orbite à zéro à l'horizon 2030. 結果といたしまして、私どもこの非常に多くの方々のご参加をいただきまして、共通の基準というのを定めることができました。それは例えばもちろん世界的なこの宇宙開発を代表する国々の宇宙を司っている国際的な機関、政府の機関、そしてまたさらにアメリカやヨーロッパ、そしてまた日本、中国の民間の企業、それ以外にも団体等を加入させることによりまして、私どもがこうした宇宙ゴミを2030年までにゼロにするという目標を掲げています。Là aussi, le Japon est présent puisque dès le début, plusieurs entreprises, et notamment Astroscale, faisaient partie de cette coalition. 当初から非常に積極的に日本の企業等にもご参加をいただいております。また日本も積極的に取り組んでくださいました。一つ名前を挙げさせていただきますと、日本のアストロスケール社が参加してくださっています。Voilà pour conclure comment le Forum de Paris sur la paix essaie de défendre la gouvernance globale et la coordination des humains entre eux pour essayer d'avoir une planète un peu plus habitable. 以上簡単ではございますが、パリ平和フォーラムの取り組みについてご紹介をさせていただきました。グローバルガバナンスをどのように扱っていくのか、そして多くの関係する人々を巻き込むことによって、少しでも私どもにとりまして住みやすい地球を築いていくということを私どもは目標としています。La raison de ma visite au Japon cette semaine, c'était d'essayer de mobiliser encore davantage le Japon, qui joue un rôle très important dans ces questions de gouvernance globale et qui est la troisième économie mondiale. 今回私が来日をさせていただきました契機というのは、この日本は非常にグローバルガバナンスの分野でも積極的でありますので、そういったことについて多くの方々と意見交換をしたいというものでした。J'ai donc rencontré à la fois des interlocuteurs du gouvernement, et notamment du ministère des Affaires étrangères, mais aussi, par exemple, de l'agence de développement JICA ou de l'agence spatiale JAXA, mais aussi de nombreuses entreprises et des groupes de la société civile. そこで実際にお目にかからせていただきましたのは、政府の関係者の方々ももちろんあります。例えば、外務省の方にも伺わせていただきました。それ以外にも、JICA や JAXA の方々とも意見交換をしておりますが、それだけではなく、一般の民間の団体等の方とも意見交換をすることが叶いました。Pour les encourager à participer à la hauteur de l'importance du Japon, pour nous aider au Forum de Paris sur la paix à faire triompher la coopération sur la compétition. 日本は何と申しましても世界でも第3位につく経済大国でありますので、その経済大国にふさわしい形でこのパリ平和フォーラムにも今後もぜひとも積極的に参加していただきたいというふうに呼びかけたわけでございます。Merci beaucoup pour votre attention et je serai heureux de répondre à des questions. ご清聴に感謝いたしまして、もしもご質問があるようであればそれに答えさせていただきたいと思います。Merci, Justin。それでは、質問を受け付けます。オンラインでの質問の方法を改めて申し上げますと、Zoom のマークの下の方に手を挙げるのマークがございます。直接質問されたい方はこのボタンを押してください。
また、テキストで質問されたい方は、そのちょっと左横にある Q&A のところにお名前とご所属を添えて質問を書き込んでお送りください。私が代読いたします。それでは会場からご質問のある方。Merci beaucoup pour votre brillante présentation. Je m'appelle Tsuruhara de Yomiuri Shimbun, c'est un quotidien japonais. Donc, j'ai des questions, mais surtout en ce qui concerne votre rôle vis-à-vis cette crise de la guerre en Ukraine. C'est-à-dire que vous parlez de dilemme qui se trouve devant nous, c'est-à-dire des dilemmes entre les choix. Là, c'est le monde sans la Russie. L'autre, c'est le monde avec la Russie. Est-ce que, en tant qu'organe international dans le Forum du Paris, est-ce que vous avez tranché? Et si vous avez tranché, parce que vous avez parlé de votre organisation, c'est une organisation de prendre des actions. Est-ce que parce que d'ici novembre, il n'y a pas beaucoup de temps, mais est-ce que vous avez déjà décidé de proposer quelques actions pour retrouver la paix en Europe? Merci. 読売新聞の鶴原さんですね。素晴らしいご発言をありがとうございましたというふうにおっしゃってくださいました。そして、ご質問の方ですけれども、先ほどロシアについての国際社会のジレンマということについてお話をされました。それは今後のその国際情勢の中にロシアを排除するべきなのか、それともやはり受け入れた形で話を進めていくべきなのかということですけれども、それについてパリ平和フォーラムとしてはどのような見解を持っているのかということを気になりたいと。そしてそれが11月の会議の全体会議の時にはどういう形で反映されるのか、それまでにあまり時間がないわけですけれども、少なくともそのヨーロッパに再び平和を取り戻すために、パリ平和フォーラムとして何をされるつもりかという質問でした。Le dilemme va se poser en fait pour tout le monde, pas seulement les Européens, de savoir si on préfère la justice ou si on préfère la paix. このジレンマというのはヨーロッパの人間だけに関わるものではないですね。私どもは今後そのジャスティスというものを優先させるべきなのか、それとも平和を優先するのかということに関わってきます。Ceux qui défendent avant tout l'idée de justice insistent sur le fait que la Russie doit être punie parce qu'elle a attaqué sans raison l'Ukraine et que si on autorise des attaques comme ça, alors tout le système international peut se décomposer. このジャスティスの方を前面に主張している人たちというのは、まずは今後ロシアに対してのしっかりとした形での制裁、罰を与えなければいけないということを言っています。それは今回その理由なき軍事侵攻を行ったわけですから、もしもそれを今回容認してしまいますと、国際秩序というものがすっかり乱れてしまいます。Comme on dit, c'est la loi du plus fort ou might makes right en anglais. つまり弱者に対して弱につく強食ということで、強いものがいかようにもなるということになってしまいます。La deuxième école, celle de la paix à tout prix, pense qu'il faut arrêter le plus vite possible les hostilités, même si c'est injuste et même si cela risque peut-être plus tard d'entraîner d'autres problèmes. Mais au moins, on arrête la guerre. そして、どちらかというと、その一日も早く平和を取り戻したいという人たちは、ある程度、今回のこの不公平な部分に、目をつぶりながらも、とにかく今の状況から、今後どのような経過になるかは分からないけれども、とにかく今の状況をなんとか食い止めたいという人たちです。Pour répondre plus directement à votre question, cette année, nous n'allons pas recevoir la Russie parce qu'elle s'est mise en dehors des règles du fonctionnement du système international. Or, pour avoir une gouvernance globale, il faut un minimum de respect des règles. Et cette année, en 2022, il nous semble que c'est vraiment impossible de travailler avec la Russie sur des questions globales au moment où elle viole les règles de base du système.
そして、もう少し直接的な形でご質問に答えるとするならば、今年のフォーラムに関しましては、私どもはロシアを排除した形で行うことにしています。それはやはりその国際的な秩序の基本的な部分を今回震撼させるようなことをしているわけです。そういった国を私どもは今回のこの2002年のグローバルガバナンスと話し合う場には決してふさわしくないということで、今回は参加をせずにという形になります。Mais à plus long terme, il faudra bien sûr à nouveau travailler avec la Russie à un moment. ですが、これは2022年の決断でございまして、やはり長期的なことを考えますと、今後もロシアを無視するというわけには参りません。Sur la deuxième question, le Forum de Paris sur la paix ne fait pas de manœuvre diplomatique ou de médiation lui-même. En revanche, il peut soutenir des actions de médiation ou de facilitation. Et puis surtout, nous travaillons sur les conséquences de la guerre. Par exemple, on travaille beaucoup sur les questions d'insécurité alimentaire. Qu'est-ce qu'il faut faire en termes de règles du commerce, en termes de production agricole ou encore en termes de partage avec les gouvernements et avec le secteur privé pour essayer de répondre à cette question de l'insécurité alimentaire. そして、2つ目のご質問に関してですけれども、私どものこのパリ平和フォーラムというのは、決してその具体的に仲裁を行うという立場にはないというふうに思っています。またその外交的な手続き、そしてまたいろいろなことを行うということもありません。むしろ、もしもそういったその仲介の労を取ることが可能な人々がいるのであれば、またそういった立役者があるのであれば、そういった人たちの支援をするということは行います。今年は特に具体的な一つのケースといたしまして、この食料の不安な状況に関しまして、何とかしなければということで立ち上がります。それは例えばその生産であり、またその供給ということに関しましても、流通ということをどういうふうにするのかということに関しましては、政府、そしてまたさらに民間の企業等を交える形で、何かの行動を起こしてまいります。今日どうもありがとうございました。共同通信の川北と申します。Thank you very much for your wonderful presentation. I have just a follow-up on the previous question. 川北さんごめんね。日本語かフランス語で今日は。じゃあ日本語で。すいません。ジレンマの話ですけれども、和平か正義か。これはベルサイユのアプローチか、ミュンヘンのアプローチかというふうにも言えると思います。ただ、ベルサイユのアプローチを取ると、ロシアは核大国ですので、好ましくない結果を招きかねないという恐れがあります。だからミュンヘンのアプローチを取ると、ロシアはまた侵攻するかもしれないという問題があります。ですので、その二者択一的なアプローチというのは必ずしも賢明でないのではないかと思うんですが、ヨーロッパでは今、その第三の道といいますか、ベルサイユでもなければミュンヘンでもないという何か議論はあるのでしょうか。それがあったら教えてくださいということが一つと、その第三の道を探るということについて、個人的にどういうふうにお考えになれるかということを教えてください。ありがとうございました。Je suis Kawakita de Kyodo Presse. Je voudrais toujours continuer sur votre intervention et en particulier sur ce que vous disiez sur le dilemme. Grosso modo, je pense que c'est un choix qui porte soit de choisir ce que l'on pourrait appeler le dispositif de Versailles ou sinon celui de Munich. Et si c'était Versailles qui remportait, à ce moment-là, il faut toujours avoir en tête la crainte nucléaire qu'est la Russie. Et si c'était plutôt Munich qui était choisi, je pense que la Russie risque de continuer son avancée militaire. Et ce qui fait que je me demande s'il n'y aurait pas une troisième solution à apporter. Et ma question serait de savoir si vous avez déjà en Europe commencé à réfléchir sur la troisième solution. Et ma deuxième question serait de vous demander si
il y a cette troisième solution qui est en cours de discussion actuellement. Est-ce que vous pensez vous-même de cette solution qui risque d'être mise sur la table? Je pense que je suis d'accord avec la présentation générale et je pense que ce qui s'est passé en 2008, après l'invasion de la Géorgie, en 2014, après l'invasion de la Crimée et l'attaque en 2015 du Donbass, ce qui s'est passé aussi vis-à-vis de l'attitude russe en Syrie, c'est à chaque fois une tentative pour résoudre les choses de façon diplomatique et en essayant de réintégrer en quelque sorte la Russie dans le concert des nations. 今までそうですね、いろいろな状況がありました。2008年に始まりまして、2014年にはクリミア、そして2015年にはドンバス、そしてまたさらにロシアがシリアに対して行っていることなどを見てくると、今までどちらかというと、その外交ルートを優先してまいりました。そしてやはりその、ロシアを無視しない形で、私どもは物事を進めてまいりました。La conclusion qu'en a tirée Poutine, c'est que l'Occident en général et l'Europe en particulier étaient faibles et que les sanctions finissaient toujours par faiblir. その中でおそらくプーチン大統領は結局のところ西欧諸国は弱腰である、特にヨーロッパはそのような態度を示していて、最終的には結局その経済制裁も課してはいるけれども、それはどんどん弱体化するであろうというような見方をしているかと思われます。Cela explique la fermeté de la réponse européenne cette fois-ci et la surprise de Poutine. ところが今回非常に、ヨーロッパは厳しい態度をとっています。それに対しましてプーチン大統領は驚きを隠しませんでした。Et donc je crois qu'il était important de marquer à un moment l'importance d'une contre-force ou en tout cas d'une, d'une réaction forte pour que cet expansionnisme s'arrête. ある意味、ロシアは今、拡大主義政策を取っているわけですね。ですから、それを食い止めるために、私どもといたしましては、そのしっかりとした断固たる立場を取らなければなりませんでした。Et donc, je crois que ceux qui sont en première ligne sont les Ukrainiens qui se battent et qui meurent pour repousser l'invasion russe et que la chose que peuvent décider les Européens, mais aussi évidemment les Américains, c'est de savoir combien d'armes ils vont leur fournir pour pouvoir repousser l'attaque russe. そうした中で前線で戦ってくれているのはウクライナ人です。そして実際に犠牲になっているのもウクライナの人たちです。それに対しまして、その他のヨーロッパの国々であったり、またアメリカができることというのは、どの程度の量の武器をウクライナに供給することによって、少しでもロシア軍を後退させるということです。Il n'est pas question d'attaquer la Russie, mais il me semble qu'il n'y a pas de danger nucléaire à partir du moment où l'Ukraine défend son propre territoire, y compris avec l'aide des Américains et des Européens par la fourniture d'armes. そうした中で私ども決してロシアに対して戦争を布告しようというものではありません。しかしながら今は少しでも欧州の国々、そしてまたさらにアメリカが武器を供給することによりましてロシア軍を後退させるということに力を注いでいるわけであり、その中で決してロシアの核の脅威というのは実際には実行されないと思っています。Juste un dernier point, l'analogie avec Versailles, je pense, est souvent mal interprétée. そして確かにもう一つ申し上げておきたいのですが、このベルサイユに関して、よく今回も引用されるわけですけれども、おそらく解釈が異なっているのではないかというふうに思います。Il faut se souvenir que l'Allemagne avait attaqué la France et que l'intégralité des combats se sont déroulés sur le territoire français ou le territoire belge, mais jamais en Allemagne.
その時の背景をもう一度見ていかなければならないかと思うのですが、ドイツがフランスに対しまして宣戦布告をしたわけですね。そして実際にその戦場となったのはフランスとそしてベルギーでした。Et que donc, le traité de Versailles prévoyait des réparations précisément parce que le coût de la guerre qui avait été commencé par l'Allemagne avait été porté entièrement par la France et d'autres pays. そこでベルサイユ条約に至ったわけですけれども、その背景にはやはり今回のこの戦争の際には、ドイツによってもたらされた非常に大きな被害というのは、他の国がその被害を受けたということです。Et donc, c'est après que l'interprétation d'un traité trop dur a été faite pour justifier la prise de pouvoir par Hitler dans les années 30, mais elle ne correspond pas à la réalité des années 1920. Et donc, je ne crois pas qu'on puisse faire un parallèle avec le risque d'être trop dur vis-à-vis de la Russie. Je pense qu'il faut que cette guerre et cette situation se terminent par une négociation, mais qui rende à l'Ukraine les territoires qui appartiennent à l'Ukraine. そこで、確かにそのヒトラーの時代のドイツが行ったことと、今回を比較するということも行われてはいますけれども、やはりもう一度現状をしっかりと見ておく必要があるかと思いますし、この時のドイツに課せられた条件というのは非常に厳しすぎたということが言えるかと思います。今回私どもが行わなければならないのは、交渉をすることによりまして、非常に大きな打撃を受けたウクライナを再び元の状況に戻すということが肝要かと思います。Un dernier mot, si on veut une paix durable, il faut qu'il y ait un règlement de paix juste et aussi une réconciliation des peuples. Les Russes et les Ukrainiens sont deux peuples très proches qui maintenant se font la guerre, mais à long terme, la seule solution est le rapprochement des peuples et en particulier, selon un exemple qui a pu être donné par les Français et les Allemands après la Seconde Guerre mondiale, ce qui a garanti une paix durable en Europe. そして今何よりも求められるのは恒久的な平和を取り戻すということではないかと思います。ロシアとそしてまたウクライナの民族というのは非常に近いものがあるというふうに思いますので、やはり今後は和解が求められるわけです。そしてその一つのお手本になるものがあるとすれば、第二次世界大戦が終了した後のフランスとドイツの和解ではないでしょうか。30年ぐらい前の NHK の会長室の主観で、例えばロンドンスクール・オブ・イコノミクス・アンド・ポリティカル・サイエンスのフォーラムの会長をしております。この前の3月2日のですね、国連緊急総会の決めたようにですね、早く停戦することが一番望ましいんですが、どうもこのままでいくと、そのウクライナが軍事的にですね、押し戻すまではそこは実現しないんじゃないかと思うんですが、その点をどう考えられるかと。それからロシアに対する制裁ですね。でこれは効くのか効かないのか、少なくともあれだけの大きな国だとエネルギーも食料も自給体制があるわけですから、それだけでその停戦が実現するっていうふうにはなかなかならないと思うんですね。でそうすると、要するにプーチンが決断しない限りはなかなかそれが実現しないと。でそのプーチンをどうやって決断させるかってことについて何かいいアイデアがあったら教えていただきたい。でそれから私はですね、1986年にマッカーサーと一緒に行ってINF 条約、米ソ中距離核爆弾廃止条約を交渉して作って、それが東西融和につながったんですけど、昨今のこれはその逆行してます。とこのままいくとまたバイポラリゼーションが復活して世界がもう分割化していくんじゃないかと思うんですが、その辺についてのお考えがあったらお教えください。
J'ai été le responsable de l'AFP il y a une vingtaine d'années et j'ai pendant longtemps travaillé en tant que journaliste. Je voudrais revenir sur la réunion de l'ONU le 2 mars dernier. Ce qui a été voté, c'est de demander à la Russie d'arrêter immédiatement l'invasion militaire qui est en cours en Ukraine. Mais je pense que, vu la situation actuellement, il n'y aura jamais de cessez-le-feu, à moins que les Ukrainiens réussissent à repousser l'armée russe jusqu'à la frontière russe. Je pense aussi qu'il y a une certaine difficulté de continuer avec les sanctions économiques du fait que la Russie étant un grand pays, que ce soit dans le domaine de l'énergie ou sinon d'approvisionnement en ressources alimentaires, il doit y avoir un stock assez important. Ce qui fait que finalement, c'est le président Poutine qui a la seule capacité et le seul pouvoir de prendre des décisions. Comment pensez-vous qu'il soit possible de convaincre le président Poutine pour avancer d'un pas vers la paix? Ça, c'est ma première question. Et moi-même, j'ai, en tant que journaliste, vu, par exemple, tout ce qui a été fait entre les États-Unis d'Amérique et l'Union soviétique pour arrêter toute la montée en puissance de ces nations dans le domaine de l'arsenal nucléaire. Malheureusement, j'ai l'impression qu'il y a actuellement un geste qui va vers l'arrière et que nous avons très peur qu'il y ait un retour vers cette guerre nucléaire qui risque d'être réelle. J'aimerais à ce sujet avoir votre opinion. Merci beaucoup pour ces questions. D'abord, je ne pense pas que Poutine soit le seul acteur en situation de décider. ご質問ありがとうございます。まずはですね、今のこの状況の中で、プーチン大統領だけが状況を決められる人ではないというふうに個人的に思います。La raison pour laquelle je dis ça, c'est qu'il n'est pas en mesure de mobiliser largement sa population, qui au fond a une attitude qui consiste à le laisser faire et à essayer d'ignorer la situation en Ukraine. Ça n'est pas une grande cause nationale en Russie, la guerre en Ukraine, en fait. Donc, il ne peut pas mobiliser la population d'un côté. それはですね、一般のロシアの市民を見ておりますと、さほどこの件に大きな関心を寄せているかということをまずは見ていかなければいけないかと思います。まず、このロシアの中でこのウクライナの軍事侵攻ということがあまり大きな話題にもならないということもありますし、どちらかというと、大統領はとにかくやっていることだから、なんとなくやらせておこうかというような風潮があるのではないかと思います。Et d'autre part, il ne peut pas simplement arrêter la guerre parce qu'il faut qu'il ait une forme de victoire qu'il puisse mettre en avant. そしてただ単にそのプーチン大統領の方にある勝利の要因を与えることによって簡単にこの停戦に至るというわけでもないと思います。En outre, c'est vrai que la Russie est un grand pays énergétique, mais qui vend essentiellement de l'énergie, des matières premières et des armements. Or, le système globalisé, le système économique de la globalisation est beaucoup plus complexe et complet que cela. Et au fond, la Russie n'est pas profondément insérée dans le système de globalisation de la façon dont le sont les États-Unis, le Japon, l'Europe ou la Chine. C'est un acteur différent. 確かにロシアというのは大国です。エネルギーに関しましても確かに大国かもしれませんが、その大国である背景というのはエネルギーであったり、また資源、そしてさらに武器を売ることによってその財を蓄積しているというところがあるわけです。それは今のこのグローバルな社会の中においてのグローバル化が進んでいる他の国々とは違うところかというふうに思うんですね。どこかそういった意味では部外者のようなところがあります。アメリカ、そしてまた日本、中国といったような国々とはそういったところが違います。Quelle entreprise occidentale, mais je dirais même quelle entreprise chinoise, dans les 5 ans qui viennent, va vouloir investir massivement en Russie?
それは例えばこれから先5年間にどのこの西洋の企業が、そしてまた中国の企業がロシアに投資したいと思うでしょうか。Et donc, la situation de Poutine n'est pas désespérée du tout. Il conserve notamment beaucoup de revenus liés à l'énergie, y compris beaucoup d'argent qu'il reçoit de l'Europe tous les jours. Mais sa situation de moyen terme et de long terme n'est pas bonne non plus. ですから今すぐにプーチン大統領が絶望的な状況にあるというわけではありません。今でもヨーロッパの方からエネルギーを購入し、売ったお金を収入として得ていることは事実です。しかしながら中期的また長期的な視野というのが本当にあるのでしょうか。Et donc, je pense que l'issue pour les prochains mois, ça va être, comme vous le disiez, que la guerre va continuer en réalité parce que ça se réglera à la table de négociation et je pense que Poutine compte sur une fatigue des Occidentaux et des Européens dans le soutien à l'Ukraine, tandis qu'évidemment les Ukrainiens comptent sur des victoires sur le terrain pour pouvoir renforcer leur position. Et si les deux côtés s'équilibrent, ça risque de durer longtemps. そうした中でここ数日で問題が解決するとは思いません。やはりかなり長期化する可能性があるわけです。そして最終的にはやはり交渉の場につくことになるわけです。おそらくある意味では持久戦になる可能性があると見ていますのは、どこまで西欧諸国、そしてまたヨーロッパが十分にウクライナを支援し続けられるのかということ、それと同時にやはりどこまでウクライナ軍が今のまま耐えうるのかというようなことのバランスを見ていかなければなりません。Et sur la deuxième question, je suis d'accord qu'on a eu un grand recul de ce qu'on appelait le arms control de la guerre froide et que les grandes puissances nucléaires se parlent moins qu'avant. そして、後半の方のご質問ですけれども、確かにその冷戦の構図が出来上がってからアームスコントロールということを考えますと、かつてのようにその大国同士の対話というのが今はなくなっていることは事実です。Je ne connais aucun pays au monde qui soit en train de baisser son budget de la défense. Au contraire, tous sont en train d'augmenter et certains l'augmentent beaucoup. Et évidemment, ça ne va pas dans la bonne direction. そして全体的に世界に目を向けますと、どの国もやはり今はその防衛費というのを上げる、増やす一方という状況にあります。Le problème, et c'est pour ça qu'on a créé le Paris Peace Forum, le problème c'est que pendant que les passagers sont en train de se battre sur le pont du Titanic, il y a plusieurs icebergs qui arrivent, notamment le risque climatique, mais aussi d'autres risques de santé mondiale ou d'autres. Et comme on est en train de se battre entre nous, on n'arrive pas à coopérer pour faire face à ces risques qui nous menacent tous. このような例えができるのではないかと思います。そしてそれがパリ平和フォーラムの存在意義ではないかと思うのです。つまり私たちはタイタニック号に乗り込もうと思って今その入り口のところで大いに今お互いを争っているという状況にあるわけです。しかしながら今後航海を続けてまいりますと大きな氷河に多く遭遇することになるかと思います。その氷河というのは例えば気候変動であったり、また健康面での不安といったようなことにもなるわけです。ですけれども、そういったことに関しまして私どもはただ単に争うのではなく、やはり協力し合わなければいけないというふうに考えます。バイスさん、時間を延長して、丁寧に質問にお答えくださり、どうもありがとうございました。それでは、時間もだいぶ過ぎてしまいましたので、今日の記者会見はこれで終わります。ありがとうございました。Merci beaucoup. ありがとうございました。Si je peux simplement remercier Saki et bien sûr vous remercier également pour l'interprétariat. 司会進行ありがとうございました。大変感謝しております。